Hello, ripengrang, rimchaksoa changsatai ia gitalbangni channel-ona dakemingde. Angni bimingkon Sengkam Nengminja ine minga. Dakemingde da·alde anga chuti ra·a. Salantin pringosa roramsimaia, dakemingde da·alde attamo on·tisa. Jingjinge roramange ronam·iamo. Dakemingde na·songba niangkandi ripengrang. Tuition mikselkuja ripengrang ade. Miksel jomangba maikan roramna aigen. Ian jok ripengrang. Alamala re·jengje roatgnamo. Attamosa ambata roramnade. Ua, supong bataro attamo roramon. Ia sarming. Ia Sulem ong·a ripengrang, Morjim ramachi re·ang ia Morjim rama. Morjimchide re·angjok dakomangba Morjim ramachi re·angmo. Petrol chipchena nanggen mija gita dake bon·changsimataia pangnan. Ian last ong·ai nokkon ripengrang angni video Goanide. Iamingde ia da·o baitaba salni ja·mano iangna am·enga nokchi anga. Iamingde nokchide maikon mesokatgnok. Mesokatnan changjajokamo. Ianoba biap ga·suba ga·suko mesokatnade changjajokba bilong ian tangka paisa. Unigimin tangka paisa dongpaja maike ga·suarangko mesokatgen. Unigimin ramarangko mesokatani agremo ripengrang. Ia, ia. Ia Anjuna rama ong·a ripengrang. Anjunachi re·gipa. Ia Anjuna rama. Oh. Ia Anjuna ong·ana. Ia ramarangkosa mesokatna man·ainjok ripengrang, kema abo biap ga·surangko mesokatnade. Bilongan. Hai ripengrang, ianona re·bajok chinga da·o. Anjuna beach-ona. Dakeming dikdiksa, dikdiksa rogen iano. Dikdiksa roeming re·angnokmo. Na·songnaba mesokatgen. Ian Anjuna beach ong·a. Walkuja inode 7 baji ong·jokchim. Oh. Attamang·jok ripengrang. Da·o chingaba dikdiksa roeming re·angaignok. Dakpile chipakore ga·sua ino. सुनो, वहाँ ना जाओ, यहीं से ले लो। आराम से, आराम से। इस पत्थर पे चले जाओ ना। चलते हैं उधर। Hai, chi, chi, maba, chipakore. Tangprakba chinina. Iano ga·sua dakpile. Uachiko re·angna bijok. Photo ai, photo ne, photo ne. Iangjok ripengrang, da·ode chinga okkringaha. Chiorode okkriamo, dakemingde da·o chicken biryani cha·na nanggen. Chicken biryani cha·emingde nokchi re·ainok. Iano Diptibar indingipao chicken biryani cha·eming re·ainok ripengrang. Ia Dipti. La Dipti, La Dipti Bar। Hello दोस्तों, मैं अभी गोवा दीप्ति बार में आया। दीप्ति बार में। अभी इसमें हम लोग चिकन बिरयानी खाएगा। Chicken biryani cha·na re·bara ripengrang. Ia, ripengmi sakgni. Sokbajok. Chicken biryani, ho, ho. Cha·gnok da·ode. Ia plate kaliode, andake pakobataigen, direct. Direct dake pakobataigen. Shala. Yo, tisakoba watchoba, ikoba charokaigen. Oi, tanga tisa e, ripengrang. Ianoni chicken biryaniko dakpiltoe nika. Iakoba ringchapna nanggen. Re·gnok ripengrang, cha·manjok, ringmanjok, da·ode maiken, nokchi ani agre. Oe. Ripengrang, mitela ia video-ko nianina, dakemingde namnikode like, share, comment, subscribe.